Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch. Okay, geht auch schnell. Ah. Okay, dann kann er in die Schnut trete. Ja, warum auch net? Das find ich fair. Ah, dann mache mer schneller. Komm. Ah, autsch. Also ich krieg anscheinend auch e paar Mal uff die Schnut geschlage. Kratos. Ey, ey. Hörst du wohl, du Sausack, du ekliger. So. Skrupellos, ja, das sin mer definitiv. Und do kommen immer wieder neue Jungs von owwe. So. Autsch! Hörst du uff? Au, und du ach! Also, das muss doch net sei, Kerle. Das muss doch echt net sei, verdammt nochmol. So. Und du, wieschter, ekliger Typ. So, jetzt aber. Na, alla. So. Oh, was gibt's denn hier noch Gutes? Notiz einer gequälten Seele, die sind immer gut. Diese erdrückende Dunkelheit ist kein Ort für eine zarte Blume. Heute werde ich mich Hades anschließen müssen, doch ich schwöre bei Morgen, ich werde diesen widerlichen Ort mit dir verlassen. Nichts wird mich von dir fernhalten, geliebte Persephone. Peirithoos. Ja, Persephone wurde ja von Hades entführt und wurde mit in die Unnerwelt genomme. Das is dann wohl der ursprüngliche Kerl gewese, der die geliebte Persephone wieder habe wollt. Naja, dumm geloffe, würd ich mal sage. Man holt net so leicht Leut aus'm Hades zurück. So. Okay. Was gibt's denn hier Schönes? Hier gibt's überhaupt nix mehr schön. Hier is alles, was noch schön war, weg. Das is der Ort, wo selbst Lache weint. Alter Falter. Okay, jetzt hämmer noch wieder e bissel Erfahrung zurückkriegt. Ah, immer Keramik zerdeppern. Ja, komme mer noch irgendwo hier? Ups. Hi, Jungs. Oh, eine Gorgone. Hey, hörst du uff, wieschte Sache mit mir zu mache? Hm? Bissel de Schlangelei perforiert. Jetzt gibt's Phalanx wie Sau. Dann gibt's immer e bissel uff die Schnut, du Mini-Boss. Okay, gucke mer mal, wie mer die abschnetzle können. Sieht aus, als gäb's Schlangesteak. Und e neue Frisur gibt's auch noch. Cool, okay. Gorgonenenthauptung. Das Abtrennen von Gorgonenköpfen bringt immer Magie-Orbs und versteinert Gegner in der Nähe. Ja, wie im richtige Lewe halt. So. Autsch. Ja, Gorgone sind halt äußerst liebliche Kreature, wie man sieht. Jetzt gibt's halt nochmal uff die Schniss. Ups, das war dumm. Das war einmal der falsche Knopf gedrückt. Aber die gut Fra leuchtet jo ständig. Wenn ich jetzt vollkommen grenzdebil bin, dann krieg ich auch diese paar Knopftaste-Kombis hier. Na, komm schon. Oh. Hopp. Jetzt robb er schon de Kopp ab. Also. So, da kann ich das mal ausnutze, dass die Viecher noch hier versteinert sind. Mit roten Orbs können sie ihre Waffen verbessern. Das is gut zu wisse. Hi. So, mache mer erstmal die paar Hansler noch platt. Na, alla. Arena beendet. Du, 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 dum. Okay. Was gibt's noch so saudumm zu lache, Hades? Mir gucken mal. Sie besitzen diese Fähigkeit noch net. Das auch noch net. Sind halt dumm wie Sau. Verbannungsklingen. Okay. Nächste Stufe, erhöhter Schaden, freischalten, Argos Ramme, Chaoszyklon. 4000 Orbs. Hab ich zufällig nicht dabei. Ja, komm, glibbere mer mal die restliche Orbs do rei. Da hämmer's zumindest schon mal rei investiert. Ah, okay. Oder ma hält es einfach. Werd das Einfachste sei. 1306 Orbs. Alles klar. Kriegen ma hier. Ups. Alla. So, als wieder die Keramik kaputt gemacht und die Erfahrung dort drin geklaut. Wie im richtige Lewe. So. Net sehr klug. Oder is hier unne drunner Truhe? Ah, Motor. Ach, Motor. Da hätt ich ja noch schier gar zwee Erfahrungstruhe verpasst. Manchmal kann's hilfreich sei, so e bissel dappig unterwegs zu sei. So. Hoch mit dir. Oder wieder dei Lebensenergie zurück. Un ach wenn's net brauchst, dei Magie. So, ich weeß, du bist so en Hornochs, bei dir kummt Magie nur in die Supp, aber du brauchst trotzdem dei Magie. Okay. Was gibt's dann do? Zweige versperren den Pfad. Ein Durchkommen ist derzeit nicht möglich. Alles klar. Du. Du. Wer spricht mich hier so hässlich von der Seit a? Ah, wahrscheinlich der Charon, der Fährmann. Oder? Was is das für einer? Ich habe genug gelitten, Spartaner. Hades Ah, Phaerytos. mich zu diesen ewigen Qualen. Mein flammender Kerker. Doch jetzt bist du hier und kannst mich befreien. Ich habe nur noch meinen Bogen. Bitte, befrei mich und er ist dein. Okay, is en Deal. Das is en Deal. Gucke mer mal, ob mer dem arme Kasper do helfen. Do haue mer mal druff wie Sau einfach. So einfach werd's wahrscheinlich net gehe, ne? Nee, das dacht ich mir. Einfach nur primitives Druffochse bringt's net immer als Lösung. Das sind noch e paar freundliche Bestie. E paar Mini-Cerberi. Hey, hör uff. Warum trifft das Mistvieh durch die Wände durch, ich aber net? Okay. Ah, mit dem rechte Stick kann ich mich anscheinend auch noch rolle. Na gut, na gut. Warte mal. So. Wenn's wieder auf grün is, moppe mer's uff. Jetzt kommt die Hillbilly Redneck Banjo Mucke hier im Hades. So, dann schaue mer doch mal. Was machst du da? Wie mer das regle können. Naja, ich krieg's ja net uff. Dann brauch ich Hilfsmittel. Halt mir die Flammen vom Leib! Niemals! Okay. Okay, das macht en glücklich, aber... Ja, sorry, Typ, aber das krieg ich so leider net uff. Na, irgendwie müsse mer's ja geregelt kriege, ne? Warte mal, kumme mer do irgendwo lang? Sieht net so aus. Also, bleibt ja eigentlich nur der Weg. Du wirst mich verbrennen! Hatt ich net vor, du Blödian, genau, oho. Du Blödian, enthält Zweige, die leicht entzündlich sind. Na dann, robbt mer die Dinger do mal do runner. Okay. So. Okay, warte mal. Der spuckt Feuer, hab ich gesehe. Also. Jo, danke dir. Im Ikarus Luftstrom springen, gedrückt halten und nach oben fliegen. Ah. Okay, warte mal. Das kriegen mer irgendwie hier. Ah, Moment. Kumme mer dort irgendwo hie? Nee, sieht net so aus. Warte mal. Ja, is ja gut. Ich weeß, du kannst Feuer spucke. Bist ein ganz ein braver, ein feiner. Also hier is irgendwo ein Hewwel, alla hopp. Das heißt, mir müssen das Ding wieder runnerroppe. Gehen mer erscht mal aus der Feuerzone hier raus. Und dann mehr als do, hier kriegen mer das Ding nimmi. Pff. Diese Redneck-Musik. Dodong. Okay, das hält, glaub ich, e gewisse Zeit, ne? Die Götter hatten recht, dich zu verfluchen. Jo, alla pienz doch. Memme. So. Jetzt aber. Das ist kein Spiel, Spartaner. Noch emol. So, jetzt hat. Ah, okay. Okay, mir reicht die Zeit tatsächlich. Das heeßt, das Ding muss e bissel näher dra. Ah. Bis so weit reicht. Jetzt is wieder zu. Kriegen mer hier. Kriegen mer hier, ohne dass du da de Berzel verbrennst. Und dei Persephone kriegst sowieso net. So, also nochmal. Wenn du mich in Brand setzt, kann ich dir nicht helfen. Ja, Alter, is ja gut. So, jetzt noch emol. Bitte, sei vorsichtiger. Jetzt uff emol. Oh, bitte, sei vorsichtiger. Feuer, du bist ein Narr. Sie haben alle recht, dich zu verfluchen. So, jetzt aber. Okay. Was machst du da? Das Vieh freilosse. Und dann ochse mer das Vieh um. Autsch. Au. Das hatt ich ach vor, du Dummschädel, Dappschädel, Blödmann, Vollhorst. Jammerlappen. Okay. Das is cool. Jetzt hämmer en Zerberus. Entweder den Zerberus oder einen Zerberus. Niemals! So, aber es sind noch e paar Verdammte übrig. Nein, weg mit dir! Na ja, komm. Muss ja wohl, ne? Weeß net, ob mer das ach freundlich hätten löse könne. Und jetzt robbt er noch die Käpp ab. Ach Gott. Alter Kratos. Krankes Arschloch. So, dann packe mer do nochmal die ganze Orbs rei. Ah, scheiße, mir brauche nur 60. Ja, das war jetzt natürlich Hilfe wie Sau für den Typ. Bogen des Apollo. Ein Feuerbogen, der einst dem Gott Apollo gehörte. Du besitzt nun den Bogen des Apollo. Seine Feuerpfeile sorgen für feine Dinge. Oh. So, Trophäe erhalten, in Kupfer verkohlt. Wie war das? Ah ja, da is er. Okay. Die kann ich auch ufflade. Das is cool. Okay. Jetzt könne mer auch Gestrüpp niederschieße. Is auch schon e bissel asozial, dem Typ doch net zu helfe, sondern einfach azuzünde. Ja, das is Kratos. Dem is alles scheißegal, hab ich das Gefühl. Is ach so einer, Herr, habt ihr bitte eine kleine Spende für mich? Und dann einfach nur mit so'm Geräusch in zwee Hälfte gerobbt. Ich will gar net wisse, was in dem sein Glatzkopf vorgeht. Alter Falter. So eine kranke Sau, der Typ. So. Dann wäre mer hier durch. Und dann gib ihm. War do weiter hinne net auch noch irgendwas in der Art? Warte mal. Halt mal ne Gaul a. Do war doch irgendwo auch noch mal was mit dem Gestrüpp. So sicher bin ich mir zwar nimmi, aber nee, do war nix mehr. Alla hopp, dann hab ich das wieder falsch im Kopf gehabt. Do is das Spiel schon primitiv wie Sau, um mir so viel wie möglich Vorteil zu gewwe, und ich raff's immer noch net. Okay. Manchmal is es auch einfach e bissel zu einfach, um's wohrhabe zu wolle. So, halt mal ne Gaul a. Sin mer jetzt bei 60? Ja, die gehn mer hier. Verbannungsklingen Stufe 2. Trophäe erhalten in Silber. Richtig loslegen. Erhöhter Schaden. Chaoszyklon mit L1 und Viereck. Das kann ich auch in der Luft. Neuer goldenes Vlieskonter, Argo-Ramme parieren un mit L1 un Viereck. Okay. So, gucke mer doch mol. Oh, das is cool. Das is ja cool. Ja, das is ziemlich cool. Das könne mer ach beim Renne. Das könne mer ach in de Luft. Das is ziemlich cool. Das hat was, ja. Okay, dann speichere mer nochmol. Weeß, wie gesagt, net, ob ihr das sehe könnt. Un ich mach heut ach so drei bis fünf Uffnahme. Insofern hab ich das ach noch net am PC checke könne derzeit. So, Quatsch, ich muss ja hier mit R1. Okay, wo hämmer dann gespeichert? Die Tiefen des Hades heeßt das Speicherlevel. Alla hopp. Hallo Jungs. Ja, ich bring euch einfach mol um. So. Die wären früher oder später eh uff mich losgange. So. Alles nur Philosophen, einfach mol abgemurkst. So, rappe mer mol uff. Ja, das lasse mer mol sei. Das könne mer vielleicht später e bissel besser gebrauche. Un do dahinner is noch irgendwas Scheenes. Wahrscheinlich e Gorgone ach. Nein, ein Minotaurenhorn. Sie haben ein Minotaurenhorn erhalten. Sammeln Sie noch zwo, um Ihre Gegenstandskraft insgesamt zu erhöhen. Okay. Wer singt denn hier so einschmeichelnd? Un wer legt hier überall Keramik hie? So. Hallo. Nett. Harpie anscheinend, ne? Ja, das kann was, der neue Move. Den find ich ziemlich geil, um ehrlich zu sei. Die machen ach sehr nette Geräusche, muss ich sage, diese Harpie. Okay. So. Ey, so Faxe losse mer mol sei. Gut. Weder der rechte Ort noch die rechte Zeit zu beten. Die geben ja net mol Erfahrung, wie langweilig. Hauptsach mol die betende Seele abgschnetzelt. Ja, warum net? Man kann's, ne? Man kann oder man kann net. Ups. Äußerst erbauliche Geräusche. Hammer hier irgendwas Schickes? Könne mer do raus? Nö. Sieht net so aus. Do is ach nix mehr. Na gut. Ihr könnt rennen, aber ihr könnt nicht gleiten. So, was gibt's denn hier Scheenes? Ah, bunte Mix von allem. Was is hier? Nix. Hört doch mol uff zu kreische, Leut. Macht mich ja ganz närrisch. Do is ach nix. Aber Kratos, irgendwie müsse mer ja do raus, oder? Ja. Anscheinend kann mer ach net alles in Brand setze. Keine Ahnung, wie ich jetzt hier wieder wegkomm. Komme mer do irgendwie runner? Sonst was? Nö. Tja, sieht e bissel blöd aus für mich grad. Ah, do kann er. Okay, manchmal muss mer ach einfach nur laafe. So. Dann halt so rum. Ja, das is immer das Rumgeplärre. Okay. Musik wie Sau mol wieder. Okay, hier rum. Komme mer do hoch? Ja, sieht so aus. Alla hopp. So, spring. Ja, das sieht doch ganz gut aus. Hier net. Okay, irgendwie hämmer se gekriegt. Un mir kommen hier zu Gorgonenauge. Jawohl, noch ens, um mei Gesundheit dauerhaft zu erhöhe. Das find ich sehr gut. Anscheinend war das jetzt en Bonus, wo ich net mol gewusst hab, dass es en Bonus is. Hoch mit uns? Geht das? Nee, geht net. Okay. Immer dieses Rumgeplärre. Alla hopp. Sehr schöne Absturzgeräusche. Ah ja, so rum. Okay. Ja. Do unne drunner gibt's nix Spannendes? Doch, natürlich gibt's do was Spannendes. So, okay, hoch mit dir. Richter der Unterwelt. König Minos, oder? Alla hopp, do würd ich awwer mol sage, ihr liewe Leit, an dere Stell is noch 20 Minute mol widder en perfekte Cut möglich. Un mir sehn uns dann iwwermorje widder zu Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch, wo mer dann anscheinend zum Richter der Unterwelt gehn un zu enere vun de Kette, die hoch zum Olymp gehn, wie ich mol vermut. Also machen's gut un bis iwwermorje widder. Eier Yankee.